Вастовомс Жуковонь потмурачиденть Саран ошонь эрицятненень лезды Оксана Рощина-Егоровань Безвременное касание невтелмазо. Артыцянть васенце персональной невтелмась панжовсь эрзянь лемсэ музеень нупальсэ. Зярдо чалгат невтемань нупалень поровтонть перька, сеске понгат чевте седей, валдо ды лембе артыцянть оймень масторонтень, косо эрить вейсэнь лувось ды сэтьмечись. 80 ламо артовкст, эрьвась конатнеде пешксе валдочисэ ды эрямонь кеняркссо, невтить Оксана Рощина-Егоровань реализмань искусстванть апрядовикс виенть. Те выставкасо интересно покш ули интерес. Художница парсте чувствует колорит, пек парсте форма рисует, пространство обозначает парсте. Вот. Художница, возможно, еще только на творческом пути сонзэ кисы, пару кисы, кадык парсте и дальнейшем ютыть киява, колеясь кадык реалистическое искусство, сон пек интересно, можно ламо муемекс интересную те валт и теемс пек паро роботат. Сон цветовик вадря. Цвет оригинальный, интересный, своеобразный, вот, колорист. Мне пек нравится вот портрет ветерана. Пек парсте теезь. И образ, и рисунок, и линия, и пространство, и характеристика, психология. То есть теперь мон считаю, что весь весь выставка пек, пек удачная работа. И пожелал мне именно портреты постоянно заниматься портретным рисованством и с натуры. Сонзэ портретэнь кужозо, конась алтазь Мордовиянь артыцятненень Николай Филатовонь, Юрий Дыринэнь, Валентин Коротковонь туртов дивавты. Портретэнь жанрасо артыцясь мари прянзо пек парсте. Ялатеке сон ёроковсто важоди малав весе артомань жанратнесэ ды мик сёрмады пазаваткак. Шожда ды виев тютькинензэ алдо лисить этюдт, косо гайги лия ёнов а молиця тюсонь гайтне. Оксана Рощина-Егоровань чипаень пейзажтнесэ маряви нармунень морось, вармань шалтось, сынст мереви ансяк марямс седейсэ. Тесэ эрьва артовксось гайги, эри ды корты.